sydd wedi cael ei geni a chotwen am ei chefen. Mae hon yn gwybod popeth sydd eisiau gwybod am ddefaid. Ac ysdi brawf yn gynharach. Dwi'n gwybod hynny. A nes di baso fe. Cant allan o gant, yn rhwydd. O, dwi'n wedi fethu rwan yn do. Ni wedi neidio erbyn hyn mewn i gylch y Chamois. A mae'r ddwy o ni yn wyddus iawn i ddysgu mwy am y bryd. Yn dan tad. Nawr te, ni yn nosbarth defaid blwydd. A mae dan ni 4 dafad yma i gyd. O fi'n credu, ni'n parhau gyda bryd caled iawn. A maen nhw'n dda ar diroedd gwlyb yn gallu troi porfa sal mewn i gig o ansawdd. Maen nhw ymwreiddiol o Ffrainc yn dydi, a wedyn dod drosodd i fan hyn wedyn. A fel ti'n dweud, maen nhw'n dda iawn ar diroedd uchel hefyd. Sy'n bwysig iawn eto yn Gymru dydy ti angen rhywbeth caled sy'n mynd i allu bod yn bob math o diroedd. Un sy'n mynd o yma fan fa. Mae'n cael siombo lan o dosbarth cyn dechrau. A maen nhw'n fryd hefyd, mae lot yn defnyddio ar oen menw, so'r hwrdd Chamois ar oen fenw, mwyn bod yn lli oena'n rhwydd a on o ansawdd. Yn union, yn union. Maen nhw'n rhoi, maen nhw'n fach, ond maen nhw'n drwm hefyd yn dydi. Maen nhw'n yn oena'n hawdd, a felly maen nhw'n gallu dod â oen yn berffaith a ben eu hunan, dim ffys, a maen nhw'n rhoi cig ymlaen yn really sydyn, sy'n beth da iawn. Mae rhaid hefyd cyfeirio, yn ystod yr wythnos ni'n gweld ac yn sôn amdano pobl yn trimio defaid mwyn bod nhw'n cuddio ffeileddau a gwneud nhw edrych yn well yn y cylch. Ond fan hyn, does dim hawl gyda nhw i drimio. Na, what you see is what you get. Maen nhw'n dweud, yn da, tod yr adeidywydiad yn Saesneg, yn da, dyna'n union ti'n gael o fan hyn. Mae'r ddafad wedi cael ei chneifio, a dyna fo. Ia, maen nhw wedi rhoi cadach ar y gwyneb, tod i wneud nhw'n wyn a bellu, ag y coesau i gael golchi nhw chydig bach, ond fel arall, dyma'r ddafad, a fel hyn, mae'n rhaid neis gweld nhw fel hyn, no. Hollol naturiol, a mae'n braf gweld nhw fel hyn. Fi'n gweld fyna Carwyn Harris tu ucha sy'n arddangos yr ail un o'r pen, a mae hi wedi cael ei chneifio yn ddigon diweddar. Ond mae lot llai o flaen yn ei hun a pob eraill yn does. Dwi'n gwybod, mae'na rhai bridiau cymdeithasau, ti'n mynd cael cneifio cyn rhyw ddyddiau penodol. Ond dwi ddim yn gwybod digon efo'r Chamois wedi gweithio chdi fyny os ydy hynny'n rhywbeth sydd efo nhw fel cymdeithas chi. Ond chi'n gweld mae'r rhai, mae fwy o wlan wedi cael ei cneifio yn gynt yn dyfe. Mae hwnna'n, sim lot o wlan ar hwnna, felly yn sicr what you see is what you get. Sy'n byd fyna mwy na lai i gyddio dim byd os e. A mae'n gig i gyd chwarae teg, ti'n bod 4 esben flwydd neis iawn o fan hyn chwarae teg. Credu bod Carwyn Harris, tu ucha, Llandeisan, Sir Gar, fi'n cyd o dangos dros i ferch mae Sophie Dygan. O, reit. A'i partner. Nawr te, ma'n y newid. Be ti'n meddwl o'r drefn? Gymaint o'n i'n deall am Chamois? Ie. Dwi'n licio yr un sy'n ar y pen, dwi'n gwybod pa pen mae'r cael y pen. Dwi'n gofyn wneud ffwl mawr o'n hyn am hyn. Fi'n credu bod ti'n saff. Mae gen i hamia ôl reit neis yn does. Ie, o deulu Sioe Williams, Talabont yn ysg. Chwarae teg, dwi'n meddwl. Be sy'n berchen yr un cyntaf, dwi'n meddwl. Os da fyna mae'n dechrau. Ie, os da fyna. Ar y chwil. Con i weld o funud. Ar ôl fi weid bod ti'n deall bobeth am ddefed. Ie, byddai'n dach dim o siwr o munud. Bych chi'n cicio fi allan o munud. Wel, fydd o ddweud yn yr un gwch. Ond Sioe Williams, maen nhw'n deulu sydd wedi bod yn arddangos ys blynyddoedd y defaid Mynedion Cymreig a wedi cael lleidiad ysgubol wedi ennill pencampwriaeth y bryd tro ar ôl tro. Felly, maen nhw'n gwybod sy'n mynd troi stoc mas ar gyfer y siow. Ddi chwarae teg, mae hwnna'n gredyd yn os ni'n gwneud. Mae'n sefyll yn sgwar fan hyn dweud. Mae'n fyny ar ei pastons hefyd yn dydy, mae'n coesau'n bob, mae'n nhw'n sgwar dydy. Yndi. Chwarae teg. Fe gen i weld. Dwi'n meddwl fydd y beirniad yn hir nawr. Gyda'r Chamois, y ddafad flwydd. Cennin Thomas, ti'n parhau da fi, o Ynys Môn. Y ddwy o'n i ddim yn deall lot am Chamois. Na, dyna'n fodus. O'n i'n dysgu, a mae hwnna'n bwysig yn dweud. Mae hynna'n bwysig yn dweud. Dwi'n meddwl, os da chi'n fodlon ac yn barod i ddysgu, wel, chi'n di ddysgu mwy wedyn. Mae'n dda yn dydy, ti'n fel. Sa'n pwynt i chdi aros efo un bryd o hyd a meddwl na dyna'r unig bryd ti'n fod i aros efo. Ti'n fod i sbio'n bellach o'r bocs mewn ffordd yn dweud. A fi'n credu hwnna yw'r wers bwysica mewn bywyd yw bod ti'n barod i ddysgu. Dim ond
Pa oedran Yn wyt ti? union. Barod i ddysgu a gwrando ar bobl. Yn union, yn union. Chos every day is a school day, mae'n gweud. Ie. A mae hwnna mor wir. Ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, mae da ni 4 ddafad flwydd. Mae Cai Jones Ynys Môn, un o'r beirniad ifanca, eriod siwr o fod yn cylchoedd y Defaid yn beirniadu. A mae fe wir yn cymryd i amser yn y dosbarth yma, dwi e? O, de. Dwi'n meddwl bod o'n crafu pen gymaint â ni, dwi'n meddwl. Chwarae teg. Ond, sa'n pwrpas brysio pen dyfyniad fel hyn, o gwbl. Chos mae o'n... O. Mae e wedi gwneud i penderfyniad. Wel, na fo, Li, dwi'n dall dim. Dwi'n dall dim, chwarae teg. Dall. Da iawn ddo. Chwarae teg. Mae da ni enillydd. Ac fe gai sgwrs cyflym iawn. Pam ddawn ni draw nawr. Endaf a Carwyn Jones and Morgan. O, diolch yn fawr i ti, Canen. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn. Tipyn o grafi pen yna. Yndi. Oedd hi'n glos, yn dod hi? O, mi oedd un, chwarae teg. Ond chi oedd yr enillydd. Beth sy'n mor arbennig am hon? Dwi'n meddwl, mae confirmation da ni. Dyna dwi'n licio am Defaid yma. Tynnu confirmation da. A dyna mae pobl efo wynt ews, really. Confirmation sy'n talu ar y diwedd y dydd. So, ia. Dyna, really, a dana da, ie. Beth sy'n mor arbennig am y siamwa da i chi? Pam chi'n cadw nhw? Chi'n gallu besgu wyn yn dew. Oedd ar borfa, really, a maen nhw'n hawdd i fo'n dew o hyd. Dim llawer angen feed, really, dweud gwir. So, mae'n un help dyddiau yma. Mae hwnna'n bwysig iawn y Yndi. dyddiau yma. Yndi. Yn dda i'r amgylchedd yfed, Yndi. wrth carbon isel. Yndi. Tick yn y box. Iawn. Diolch o galon i chi. A wedyn, y beiriad anrydeddus Cai Jones o Ynys Môn. Wel, nes ti fwynhau fyna? Do wir. Do, oedd hi ddosbach anoddach na ddisgwyl lle wedyn, ia, i fel hwnna bedair yna lle, ond ia, da ni drio'n gorau. Nes ti gadw ni'n dwy ar flaen trad o Cennin a Fynes, dim syniad yn ni amdano siamwa, a ni ddim yn siŵr iawn ble o ti'n mynd, ond dim achos ti. Trwch blewyn oedd hi'n diwedd. O, gwrdd, oedd hi'n agos, oedd hi? Oedd cynta ail, oedd hi'n agos iawn, so ni'n falch iawn o gael unrhyw ddafad fel yn ynghau lle wedyn. Ia, afa gynta chi, chydig bach fwy stylish lle, o ran sioe lle oedd hi cario hun yn dda iawn lle wedyn. Ia, nid penderfyniad yn diwedd. Un o'r beirniad ifanc erioed o bosib ynghylchoedd y Defaid. Bosib iawn. Wedi mwynhau'r ymwydedd? Do, sydd o'n fraint cael yn ofyn lle wedyn, ia, dwi'n mynd gwyno. Pa mor bwysig yw'r sioe mae ti? Ti wedi bod ar ddangos ers blynyddoedd? Hynod o bwysig. Mae o'n gymuned dim ond pawb dros Gymru, pawb dros y wlad, stei efo'i gilydd di, wedyn, mae'n braf iawn. Bod yma unwaith eto. Well i fi adael ti fy nôl at y beirniadu ni fydda rhywun cadw sŵn yna i. Ia wir. Da iawn ti, enjoy ar gweddill. Diolch o galon, diolch yn fawr iawn.